Jel taj tvoj učitelj malo čaknut novi, ha? Ma, ne znam da li je čaknut, ali meni se baš čini simpa. Znaš. Ne znam ni ja, ali od kad to učitelji daju zadaću roditeljima, ne djeci, od kad? Evo, kaj da ja sad s ovim radim, kaj? Čovjek danas na rođenu majku ne može računati. Ma nemojte, molim vas, gospođo Slatkice, tako s rođenom majkom razgovarati, jel? E pa neće to ići, neće. A je li? Ne, Paulina! Sasvim. Pa kud? Evo ti ga! Još! Pa dobro, jel čovjek može imati malo mira u ovoj kući? Rekli ste malo tijesta? Može.